Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Tūmanako, whakatūngia ai he rōpū kia whakakōkiringia tēnei kaupapa i roto i ngā tau kei te haramai. Ka riro mā Aotearoa te hui a ngā kaiwhakawā iwi taketake o te ao, arā, a Hui E 2025 e manaaki. Ā, ko rātou pea te hunga kaumātua makorea mōrehu o te hunga nā rātou tēnei marae i tīmata. Nō te rā nei i tīmata ai ngā whakanuitanga i ngā kaupapa nui e rua, arā, ko te 40 tau o Te Kura Kaupapa me te 45 tau o te marae o Hoani Waititi. Ā, kei te whakarite ngā rarauhe hiriwa ki te pakanga mō te Constellation Cup ki roto o Aotearoa nei, whai muri iho i ngā hingatanga e rua i ngā taimana o Ahitereiria i Poipiripi me Poihākena. Nō reira e ngā whare kōrero o te motu, tauti mai anō ki te karere i tēnei rā. Ko Kaiwhakawā Joe Williams tētahi o ngā hoa tumu whakahaere i ētahi o ngā huinga nui taioreore o ngā kaiwhakawā iwi taketake o te ao. Āe mārika, ka riro mā Aotearoa te hui a ngā kaiwhakawā iwi taketake o te ao, arā a Hui E 2025 e manaaki, he hui mana nui e kotahi mai ai ko ngā kaiwhakawā iwi taketake nō Ahitereiria, ngā moutere o Te Moananui-a-Kiwa, Kānata me Amerika. Ko te tū-ā-tau o te hui nei, ko Tuia te Muka Tāngata, Bound Together by Indigeneity. Te Arikinui Kuini Ngā Wai Hono i te Pō i tuia i te muka tangata o ngā kaiwhakawā tiketike o te ao. Ko ngā whenua katoa o te ao i nōhia ai e Ingarangi, e whenua Wīwī, ērā takiwā, pēnei me Kānata, me Ahitereiria, me Aotearoa, me Amerika, Amerika ki te Tonga, ngā whenua katoa he iwi taketake o reira. Ko ngā take e hāngai ana ki te noho ērā, ērā iwi ki runga ki ō rātou na whenua, tino rite rawa ki ngā take ka pā mai ai ki ngā Māori o konei. He kōtuku rerenga tahi tēnei huinga ture o ngā kaiwhakawā taketake pēnei te nui o te mana. Kua roa ngā iwi taketake o te ao ka huihui. Kua roa. Engari ngā kaiwhakawā iwi taketake, mea hou. Nō te mea, i roto i ngā tau kua pahure, he torutoru noa iho mātou. O tēnei whenua, o tērā whenua, o tērā whenua. Torutoru noa iho. Kāre he take o te whakahuihui, ka, ka, ka taea tērā hui i roto i te motokā kotahi. Nāianei kua rerekē. Ko ngā rōia Māori i tae mai. Kei te takahia tonuhia o tātou tika, o tātou mana ki te wai, ki te takutai moana. Nō reira, koe ara, koe anō tētehi o ngā kaupapa ka wānangahia i konei, ā, me te ngana hoki i tō tātou iwi Māori, ā, ki te kawe mai i ō rātou reo tohe, i ō rātou reo wero, ā, ki mua ki te aroaro o te Karauna. Tuia ngā moka tangata kia hui e ki te rū o Waikato. Kei whea mai a Tūrangawaewae i tēnei rā? Ā, ko te wāhi ki a mātou kia rukua e mātou ngā wānanga, kia rukua e mātou ngā whakarauka kai kia kitea mēnā rānei he, he māramatanga hou ka puta i roto i ngā take ture, i roto anō hoki i tana hono, ā, ki ngā tikanga Māori, ā, i tēnei motu. Nō reira, kua wātea tātou katoa, ngā iwi taketake, ngā rōia, ngā kaiwhakawā, kia wānanga i ērā take i raro i te marumaru o tō tātou Ariki nui. Kei te mōhio ngā kaiwhakawā ki te whakahirahira o te whakakotahitanga a ngā iwi taketake. Kātahi anō tēnei āhuatanga ka whakatūngia. Nō reira, he tīmatanga tēnei. Ko te tūmanako, whakatūngia ai he rōpū kia whakakōkiringia tēnei kaupapa i roto i ngā tau kei te haramai, mei kore e taka mai aua māramatanga i roto i ngā tau ka heke mai. Pōtaka Maipi, Te Karere. Nō te rā nei i tīmata ai ngā whakanuitanga i ngā kaupapa nui e rua, arā, ko te 40 tau o te kura kaupapa me te 45 tau o te marae o Hoani Waititi. Ko te matua i tēnei rā ko ngā kaumātua me te whakamānawa i te hunga i para i te huarahi kia tū ai te marae me te kura. Kei a Mārena Mane te pūrongo. He rangi mokopuna hei whakanui i ēnei ngā ihorei o Hoani Waititi Marae. Nā rātou tēnei marae i whakatū. Ā, ko rātou pea te hunga kaumātua makorea mōrehu o te hunga nā rātou tēnei marae i tīmata, nō reira, he whakanui i a rātou i te wā e ora tonu ana. Ana, hei whakanui hoki i a rātou ko te huraina mai o tētahi māra. Ko tēnei māra, he māra rongoā, ko te Pikiora tana ingoa. Ko wai te ingoa o tēnei māra? Ko Te Pikiora! Ko ngā poupou e toru e whakanui ana i ngā ihorei o tō mātou marae a Pāpā Pita, a Kōkā Aroha, a taku kuia a Ereti. Hei tōna wā, tupu mai ai, tupu matomato mai ai ngā rongoā. He pērā hoki me tā rātou mahi. Ko tā rātou mahi he whakatū kāinga hei rongoā mō te hunga e noho ahitere ana. Koinei noa te tīmatanga o ngā whakanui kua whakaraupapahia mō tēnei wikene roa. He wikene nui e kainamu mai nei. Oh, koinei te kaupapa tuatahi. Kei hea he kaupapa i tua atu i te whakanui i te hunga nā rātou tēnei kaupapa i tīmata, ngā ihorei. Āpōpō, ko te pōro nui, ko puta katoa tēnei whānau me ōna kākahu rawe rawa atu, papai rawa atu, ki te kanikani, ki te whakanui, ki te whakangahau i te huringa tau. Kaua noa iho o te marae, kua 45, engari ko te, ko te kura kaupapa Māori hoki tērā. Nō reira, mārena i rongo au mō te pōro nui, te kanikani nui, he aha ngā whakamārama mō ngā momo whakanuitanga kei mua i te aroaro hei te toenga o te wiki nei? Āe, tēnā rā koe Scotty, tēnā rā tā koutou te iwi. Ā, hei te pō nei, he pō mākete, ā, hei whaka, hei whakangahau i te tini me te mano ka tae mai, ko ngā rōpū kapa haka o ngā kura, Te Kura Kaupapa Māori o Te Kōtuku, Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere me Ngā Puna o Waiorea, ā, kei reira tonu ngā pakeke, ngā rōpū pakeke pēnei i a Te Rōpū Manutaki, Te Poho o Hine Kahukura, ā, me ngā tūmanako tonu. Ana, āe, hei tā Kawariki, he pōro nui hei whakaatu i ngā kākahu pai rawa atu hei te Hatarei. Hoi anō, Hei te Hanarei Scotty, ā, he, he rā nui kei mua i te aroaro. He raukura ki te raukura, ā, ki runga i ngā papa tākaro, ā, me ngā whira, ā, ko ngā kēmu ko te pā whutupōro, poitarawhiti, ā, me te riki hei te ahiahi. Nā reira, ā, e te iwi kia mātaki tonu mai koutou hei te Mane, kia kitea i ngā whakangāhau, i ngā whakanui mō Hoani Waititi Marae, Scotty. Mārena, Mēnā ka kite koe i taku hoa i a Paora Sharples, me atu ki a ia kia kaua ia e kuhu ki ngā hākinakina a te Hanarei, nā te mea moe ana au ki te tangata rā ka whati i a ia tētahi wāhanga ōna. Mihi ana ki a koe, Mārena, ēnā whakamārama, kia ora rawa atu. Ā, kāti e te iwi, kia haere tonu ā tātou kaupapa i tēnei rā. Hoi anō, i te tau 2019, ka mate ngā kaimahi ngahere e whā I te tukinga o tō rātou waka kōporo ki tētahi taraka kawe rākau i te huarahi o Kāingaroa Forest. Nā, hei tā te kaitirotiro tūpāpaku, ehara i te kaihautū o te waka kōporo te hē, ka mutu, kua tātā ia i te mahi whakatewhatewha a ngā pirihimana me Haumaru Mahi Aotearoa. Hei tā te kaitirotiro tūpāpaku, me mātua whai rama Ngā taraka e haere ana mā ngā huarahi tūmataiti ki rō ngahere, ki ngā taha e rua. Hei tāna, he matenga ēnei i taea te karo, ā, kei te rere tāna karanga kia pai ake te hoahoatanga o ngā huarahi ki rō ngahere, kia pai ake hoki ngā tikanga haumaru kia kaua ai tēnei momo aituā e hokia. Nā, kua tīmata ngā rohe me ngā hapori i haukerekerehia rā e ngā atua tā o te huarere ki te whakatika me te whakapai anō i ō rātou takiwā whai muri iho i te aneatanga i mahue iho. Nā te kaha mārika o te hau a Tāwhirimātea i raru nui ai ngā rohe puta noa i Waitaha, Wairau, Murihiku me Te Puku o te Ika. Hei tā te ratonga patu ahi, neke atu i te 600 karanga whawhati tata i urupare nei rātou. Ko te huarere te pūtake o aua karanga o aua patu waeatanga atu ki a rātou. Ko tōna toru me te haurua mano tāngata e noho hiko kore ana i tēnei wā nei, ko te nuinga kei roto o Hurunui e noho ana. Me te aha, he mahi nui ki te whakahonohono anō i te pūnaha hiko o reira. Hoi no ra e te iwi, ka whakawhiti atu tatou ki a Kereama Wright inaianei, kei Rotorua a Kereama e whanga mai ana, e mihi ana ki a koe e te rangatira e te tuakana. Kereama, tēnā koe. Nā, e koro e Scotty, tēnā koe otirā tēnā tātou katoa. E mihi ana ki a koe, e whakakoroua nei i a Te Manahau i tēnei rā. Hoi anō rā e hoa, i te kōrero mō te huarere i kō tata ake nei, āe rānei i raru a Rotorua i te huarere, ētahi rānei o ngā rohe o te Waiariki i te huarere i ngā rā tata nei. Ā, i te takiwā o te whā karaka i nanahi nei i pā mai ngā hau pūkiri o Tāwhirimātea ki Rotorua nei, otirā ki te rohe whānui taku mōhio i aukatihia, i whakakorehia ētahi o ngā rerenga ki Rotorua atu i Pōneke atu i te tai tonga anō hoki, engari i tau mai hoki ko te āinga o te ua ki runga ki a mātou i te roanga o te pō, tae mai ki te takiwā o te toru karaka i te ata nei kātahi ka mao, ka puta mai a Tamanuiterā. Ā, i tēnei ata, inā hoki ko ngā whenua taurikura ēnei o Rotorua e Scotty. Te āhua nei i whai hua o karakia i te pō rā, Kereama, nā te mea mōhio nei, tohunga karakia koe, tohunga karakia koe. Kei Rotorua koe i tēnei wā e hoa, te ūkaipō o Ngāti Whakaue ahakoa kei roto Rangiwewehi koe i tēnei wā, engari Rotorua, Te ūkaipō o tō tāuiui o Ngāti Whakaue, kapa haka toa whakaihuwaka o Te Matatini, ā, e ai ki ngā kōrero, kua puta i te kapa ngā rā haratau kei mua i te aroaro, āe rānei, ka hoki te nuinga o ngā mema kia pakari anō ai te tū a Whakaue hei tēnei tau me te tau e tū mai nei. Āe, kei te tika te kōrero e hoa, hei te tuaiwa o Noema ka tū te haratau tuatahi o te kapa haka o Ngāti Whakaue ki tō tāua marae ki Tūnohopu. Nō reira, nau mai, nau mai te manahau, otirā te whānau me koutou e hiakai ana ki ngā mahi kapa haka, inā hoki kāore i te tino mōhio ko wai ka tae mai, ka tae atu ki tērā o ngā haratau, ko tētahi haurua akuni pea kua haere ki tētahi o ngā kapa hou, kua maea ake i roto o Te Arawa, tērā rahi o ōku, otirā o tāua o ngā kura kaupapa Māori o te puku, nō reira, wai ka mōhio, engari, tuaiwa o Noema e hoa, haere mai, ā, kawea mai ō titonga, ā, hei kai mā mātou, otirā mā tō iwi, mā Ngāti Whakaue. Koira taku mahi i ēnei rā, mōhio ana koe e te tuakana, he tito, nā te mea, katahi anō koe ka kī, i te tīmatanga o tā tāua kōrero, ka kī mai koe, e koro, tēnā koe, whakakorohia ahau e koe, mea rawa ake, Ka pōhiritia au ki te haratau a Ngāti Whakaue. E āhua nei kei te kimi koroua koutou mō te, mō te kapa o Ngāti Whakaue. Engari e hoa, ēnei pahupahu nei a tāua ehara i te aha. Kua tata ki ngā whakatairanga, te wā whakatā i runga i te pouaka whakaata nei. Engari, e ai ki ngā kōrero Kereama, he kaupapa whakahirahira tāu hei mātakitaki mā te marea ā muri i ngā whakatairanga. Tēnā tukua mai ngā whakamārama mō tērā. I a tāua e kōrero ana mō te, ngā iwi toa ki te haka, kei konei ahau, kei Ngāti Rangiwewehi tētahi toa, tētahi iwi toa ki te haka, me te aha ākuni rātou ka whakatau i ngā whare pora o te motu ki runga ki te aroaro o Tarimano ki te hui ā-rua tau o ngā kairaranga Māori o te motu kua tau mai ki Rotorua ki tēnei hui. Hoki mai anō rā e te iwi ki te karere i tēnei rā. Hoi anō rā e kare mā, i mua i ngā whakatairanga i te kōrero māua ko Kereama Wright mō te hui nui ka tū ki Rotorua, arā, ko te hui a ngā uri o te whare pora. Kei te whakatikatika te iwi o Ngāti Rangiwewehi ki te pōhiri i ngā ringa raranga ki runga i te marae o Tarimano, Tēnā, ka hoki atu tātou ki a Kereama Wright inaianei, kei Tarimano ia e tatari ana. Kereama, e taku rangatira, kei a koe te wā. Scotty, otirā e te motu whānui tōna 200 ngā ringa rehe, otirā ngā ringa raranga nō ngā whare pora o te motu ā kō tata ake nei ka whakaeke mai ki runga o Tarimano, otirā o Awahou. Ā, na kei konei kei tōku taha ko te kaiwhakahaere i tēnei o ngā hui ko Carl Leonard e te tuakana i te rangatira tēnā koe. Ā, tēnā koutou e te iwi e mātakitaki mai nei. He tuatahitanga tēnei tā Ngāti Rangiwewehi tāwharau i tēnei hui, kei te pēhea tērā, ā, te pōhiri i ngā iwi o te motu. Ā, ahakoa koe, ko te reo o Rangiwewehi tēnei, ā, nō Te Arawa. Ko Te Arawa kē tēnei. Ā, kei te huihui i ngā, i ngā iwi o te, o te roto nei. He aha te hāngai o tēnei momo hui te whakatōpū mai i ngā, ā, i ngā kairaranga o te motu i te tau 2025? Ā, tuatahi ake kia āta titiro ki ngā kākahu o nehe. Kai reira tuapapa te kounga o ngā mahi. Ko te mate kē o nāianei, ko ngā mea rangatahi ake, tere rawa te kapokapo i ngā mea whakanikoniko engari kāre i te mōhio ki te tūāpapa, nā reira me hoki atu, me hoki whakamuri kia anga whakamura, mua. He iwi temu tātou ināianei, kei te hokona ngā mea katoa i runga i te ipurangi, ā, mā te pēhitanga o te pātene, he āwangawanga ōu kei ngaro, kei memeha rānei te kōingo o te iwi ki ēnei momo kākahu anamata nei? Ā, e tika ana ērā kupu. Ā, ko te mate kē o ērā mahi, ahakoa te ātaahua o ngā tauira, kāre koe i te mōhio i ahu mai i hea, ā, mā wai ērā, ērā mea whakanikoniko. Nō reira, ko wai mā ka tae mai, ā, ko tata ake nei? Te motu, te motu, ā, mai te hiku tae noa ki te, te moana pounamu. Ana, ā, i puta i a māua ko Scotty ngā kōrero inakuanei mō Te Matatini, ā, ana, ko koe tētahi i whakahau ki te motu me noho mātāmua ngā kākahu Māori i roto i ngā whakawātanga o Te Matatini, ā, kei te ū tonu koe ki ērā whakaaro? He aha ai? Kei te tino ū au ki ērā whakaaro, i kite au i ngā kākahu o ngā mātua i runga i te atamira, kāre i eke, ā, me taku mōhio e hia kē ngā marama kia tutuki pai ai ērā mahi. Nā reira, ehara i te mea mō te whakataetae anake, engari ka tae atu koe ki ngā huihuinga Māori, whakarerea ēnei kākahu Pākehā kia mau i ngā kākahu Māori, kia Māori ai te tū o ngā kākahu. E whakapono ana koe ka tatū tērā i te wā i a tāu e ora ana? Āe, kao pea. Aha, ā, ka, kai te, i te wā ka tae atu koe ki te pari o te mate pea. Mā konā anō kite ai e, ērā āhuatanga. Nā, ā, pātai whakamutunga ki a koe, kei te tuwhera tonu te pōhiri nei ki te hunga e hiahia ana ki te haere mai? Ā, e tuwhera ana ki te hunga e hiahia ana kia haramai. Mēnā ko Te Arawa, haramai ki tēnei taha, mēnā nō waho o Te Arawa, ā, ka, kai, kai waho kai ngā kēti, nā te mea ka tuku atu i ngā wero, ā, ki te motu. Taku rangatira e Carl e mihi ana ki a koe i i a tāua kōrero otirā tēnei kaupapa rangatira e whakakotahi nei i a tātou tēnā koe. Ā, nā, hei whakamaumahara noa i a koutou ko Carl Leonard tētahi kua whatu, i whatu i ngā tā, i ngā kākahu, i ngā piupiu o ngā kapa haka tini, i te Matatini i kitea i ngā rā o mua, ka kitea hei ngā rā, otirā hei ngā tau e tū mai nei nō reira e mihi ana ki a, ki a, ki a koe e Carl, ka whakahokia te rākau ki a koe, Scotty. E hoa, Kereama, kei tō taha tonu a Carl e tū ana. Kei konei e Carl. Mea atu ki a ia, e toru ngā kupu a Te Manahau ki a ia, ngā pū manawa. E toru. E toru ngā kupu a Te Manahau ki a koe, ngā pū manawa. Oh, karekau he rōpū tu atu i tērā. Mai tētahi koroua ki tētahi atu e hoa. E mihi ana ki a koe e taku rangatira, otirā ki a koe Scotty. Kia ora, kia ora. E mihi ana ki a kōrua tahi, kei aku rangatira, kei aku tuākana, Kereama Wright, Te Rangikāwhiti, Carl Leonard, tēnā kōrua, tēnā kōrua. Hoi anō rā e te iwi, ki te Poitarawhiti, kei te whakarite ngā rarauhe hiriwa ki te pakanga mō te Constellation Cup ki roto o Aotearoa nei, whai muri iho i ngā hingatanga e rua i ngā taimana o Ahitereiria i Poipiripi me Poihākena. Mai rā anō i tā Poitarawhiti Aotearoa whakatārewa i a Kahurangi Noeline Taurua, kua raru te kapa. Ko ana tikanga ārahi me ana tikanga whakawhiti kōrero ki ngā kaitākaro ngā take e rua i whakatārewahia ai. Hei tā te kaiako taupua a Yvette McClausden-Durie, e waihanga rautaki ana ngā kaitākaro e aro kore atu ai rātou ki ngā kūrakurakutanga kei waho i te kōti. Yeah, look, it's no excuse. Uh, we know it's our job to perform, and so it's definitely there and it's a noise. But, um, you, you know, to be honest, this group has really been able to put that to the side and make sure that they, as young professionals, that they're really focused on performance and their job at hand. Hoi anō, kua tono te Minita i ngā take hākinakina a Mark Mitchell i a Hākinakina Aotearoa kia kuhu rātou ki te raru ki te kimi rangaawatea, i te mea, hei tā Mitchell, kua roa rawa e haere ana. E te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā huarere o te wā kia mau tonu mai. Whakahoutia e koe. Ati e te iwi kia tahuri ake tātou ki ngā matapae huarere mō āpōpō. Hui mai tātou rōpū katoa Ki raro i te māngai nei Whakarongo tātou katoa Ki ana kupu pai Māna rā e ako mai Te aroha pono rā Ka huri mai rā ko Koru e Te ngākau e i e i e Ki ngā kupu o te rongopai Ka noho mai te kiwi ka. Whai nō rā te iwi hei whakakapi ake i te karere i tēnei rā, ko te whakatuwheratanga o te marae o Hoani Waititi e 45 tau ki muri. Anei. Kua tatū mai ngā mate katoa, ngā mate katoa, whakapūpūtia, maranga mai rā ki runga. Ko te reo te take.